Ndi nthawi ya nkhani ndipo muli ndi ine Benedetta Chiwandamia koma poyamba nayi mitu yake. Amalawi pafupifupi 2 miliyoni akuyembekezeka kukumana ndi vuto la njala. Omenyera ufulu wa zaumoyo adzudzula mchitidwe wokupha ogwira ntchito zaumoyo. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Bullets yatuluka mu mpikisano wa Airtel Top 8 itagonja ndi timu ya Ekaya. Tili ndizi ndi zina zambiri tiyeni tikhalire limodzi. Munkhani yathu yoyamba anthu pafupifupi 1.5 mpaka 1.9 miliyoni akuyembekezeka kukumana ndi vuto la njala kuyambira mwezi wa Oktoba chaka chino mpaka Januwale chaka chamawa. Izi ndi malingana ndi ripoti la bungwe la Famine Early Warning Systems Network. Chiwerengerochi ndi pafupifupi theka la anthu 4 miliyoni omwe amafunikira thandizo la chakudya mnyengo ngati yomweyi chaka chatha. Macloyd Chilangiza walemba ripoti lomwe wawerenga ndi Chimwemwe Maseko. Malinga ndi mlosera wa chakudya wa mwezi wa Juni, chiwerengerochi ndi chachikulu kamba kuti anthu ambiri sanakulole zokwanira mchigawo chakumwera kukwera mtengo kwa zinthu komanso kulephera kugula chakudya pakati pa mawanja. Ripoti ili latchulanso mphepo ya El Nino yomwe malinga ndi akatswiri woona za nyengo izachedwetsa nyengo ya mvula komanso kuti mvula sigwa yokwanira mu chaka cha zaulimi cha 2026 kufika 2027. Malinga ndi ripoti ili mbali zina za mchigawo chakumwera komanso mchigawo chapakati sazakhala ndi chakudya chokwanira pofika mwezi wa Okutobala, zomwe zachititsa kuti mawanja ambiri azigula chimanga kuchokera m'misika. Ngakhale kuti kukolola chimanga chochuluka chathandizira kuchepetsa mitengo yomwe anthu amagulira chimangachi poyerekeza ndi nyengo yomweyi chaka chatha, mtengowu kuonekabe kuti ndi okwera poyerekeza ndi zaka zisanu zapitazi. Poyankhulapo pa ripoti, mkulu wa nthambi yoona za chitukuko mu mpingo wa CCAP mu sinodi ya Livingstonia Ken Sakala anati ripoti lithandizire kuunikira boma kuti lichitepo kanthu msanga zinthu zisanafike povuta. Asakala anati njala imakhala ndi zotsatira zoopsa pa umoyo wa munthu komanso kulitsa umphawi pakati pa mabanja m'dziko muno. Izizi kuyazoona ndiye kuti ripoti isi ione ngati ongoseweretsa chifukwa ripoti kuti izakhuza zinthu zambiri, mabanja ambiri azavutika, ambiri asowa chakudya nthawi imeneyo ndi malo mwake tikonzekere bwinobwino. Chifukwa chake ndikani kukwera kwa mitengo kwa zinthu zakhala kosaneneka ngati sinakonzekere bwinobwino. Chimene chizaonetse kuti ngati zizichitika pazakhala zinthu zingapo zimene tizaona. Choyamba mabanja mwezi wa Marichi chaka chino, banki yayikulu ya Reserve inalosera kuti dziko lino likolola chimanga chochuluka ma metric tons 3.3 miliyoni, chomwe ndi chochepa poyerekeza ndi ma metric tons 3.5 miliyoni omwe dziko lino limafuna. Nduna ya maboma ang'onoang'ono a Ben Pili yati kupereka mwayi kwa alimi kuti azipeza misika yogulitsira zokolola zawo nkofunikira kwambiri pothandiza alimiwa kuti awonjezere zokolola komanso kulimbikitsa ntchito ya malonda a zokolola m'dziko muno. Aphiri anena izi ku Lilongwe pamwambo woyika mwala wa maziko pa ntchito yomanga msika wa Area 1 mu mzindawu. Msikawu udzathandiza kutsekula mwayi wochuluka kwa malonda wa malonda kwa alimi ndi amalonda ena. Zambiri zili mu ripoti la Jime Chazamba limene akuwerenga ndi Grace Alinafe Makawa. Malinga ndi Aphiri, msikawu uzakhala ndi malo ogulitsira makono omwe athandize kuchepetsa kutayika kwa zokolola komanso kupititsa patsogolo malonda a zaulimi. Zikutisonyeza kuti kupita kutsogolo tizimanga misika yotere komanso chikubweretsa pamodzi kumalizitsa kwa ntchito imene anzathu a IFAD komanso a trade akhala akutithandiza yochulukitsa zaulimi zimene zizi zinali zikusowa misika ndi anzathu a IFAD ndi trade takati kumanga misika incholinga choti anthu apiteko akagulitse zolima zawo moyenerera. Komanso chomaliza zikuonetsetsa kunena kuti kuchuluka kwa anthu amene amapanga za malonda amene analibe malo tsopano akhali ndi malo oyenerera ochitira malonda. Mkulu wa bungwe la IFAD m'dziko muno Benedetta Mukonyola wati ntchitoyi idzathandiza kusintha moyo wa alimi ang'onoang'ono powapatsa mwayi wabwino wopeza misika yogulitsira zokolola zawo. Msikawu uzakhala ndi zipinda zochitira malonda zokwana 75,
chipinda chothandizira odwala, ofesi ya polisi, malo odyera komanso zipinda zosungiramo zinthu zomwe zimawonongeka mwansanga kuti zisawonongeke. Bungwe la Health and Rights Education Program HREP Malawi ladzudzula mchitidwe wokupha ogwira ntchito za umoyo. Bungweli linapereka zitsanzo za malemu Victoria Bobe omwe anaphedwa kuchigumula mu mzinda wa Blantyre, komanso atuyanire chomo omwe aphedwa mu nyumba yawo ku Mount Pleasant mu mzinda omwewo. Mkulu wa HREP Malawi Amaziko Matemba ati imfazi zikukuza mavuto akuchepa kogwira ntchito za umoyo omwe ali ndi ukadaulo mzipatala, momwenso ogwira ntchito ndi ochepa kale. Amatemba alimbikitsa boma kuti likhwimitse chitetezo cha anthuwa komanso kufulumizitsa milandu yokhudza imfa zogwira ntchito za umoyo. Nkhani ofesi yona za chisamaliro cha anthu kumpoto kwa boma la Mzimba yadandaula za kuchuluka kwa mchitidwe othawa ana omwe ati ukukolezera kuchulukira kwa mabanja ana omwe akulerana okhaokha. Malingana ndi ofesi, makolo ambiri akumasiya ana awo ndi kupita m'madera ena m'dziko muno komanso m'mayiko ena kokasaka zochita. Zambiri mu ripoti ili lomwe walemba Deborah Madeya ndipo akuwerenga Chimwemwe Maseko. Mkulu woona za chisamaliro cha anthu kumpoto kwa boma la Mzimba Helen Simwaka anati khalidweli likusokoneza kukula bwino kwa ana ndipo pakufunika kugwira ntchito limodzi kuti izi zithe. Asimwaka anayankhula izi pamwambo wokondwerera tsiku la mwana wa Muafrika chomwe chinachitika kumpoto kwa boma la Mzimba. Pa nkhani ya madzi abwino komanso ukhondo, Asimwaka anati ofesi yawo ikugwira ntchito ndi nthambi zokhudzidwa zosiyanasiyana pofuna kuonetsetsa kuti sukulu komanso malo ena omwe mmakhala ana muli madzi abwino komanso kuti akutsatira njira za ukhondo. Tili pasogolo popanga polimbikisa maubale ndi anthu amene akugwira ntchito zawoshi kunena kuti zinthu zimene ana apempha zikwaniritsidwe m'masukulu mwawo ngakhale makomo mwawo. Apoonetsetsa kunena kuti anzathu akuchipatala, anzathu za maphunziro tigwire nawo limodzi ntchito plus mabungwe amene asale aboma. Wapampando wa komiti yomwe imang'anira za chitetezo cha ana kumpoto kwa boma la Mzimba Nthezemu Kamanga anali pali kufunikira kosintha kaganizidwe pa nkhani zokhudza ukhondo ponena kuti chiwerengero cha anthu omwe akugwiritsa ntchito zimbudzi chikanali chochepa. Akamanga anati nkhani zotsatira ukhondo msukulu komanso malo ena zikanali zotsika zomwe zikufunikira kuti pakhale kugwira ntchito molimbika kuti chiwerengerochi chikwere. Kaganizidwe kathu kasinthe ndi kaganizidwe kathu kakasintha kuti thandizira ifeyo kunena kuti ngati anthu tikhale malo abwino ifika malowo tisakodzepo chifukwa choti alembapo kuti osakodzapo. Komanso china ndiona ngati chachiwiri kupatula mindset change ndi nkhani za umphawi. Anthu ena ali akukhala mu umphawi, taonena kuti umphawi wadzaonene. Wophunzira wa standard 8 pa sukulu ya primary ya Zolozolo Praise Chipembere anapempha boma kuti lichilimike pa ntchito yobweretsa madzi a mipope kukumba mijigo komanso kuonetsetsa kuti sukulu zili ndi zimbudzi zokwanira zomwe zingathandizire kupititsa patsogolo ntchito za ukhondo. Ukhondo umakhala ubwerera mbuyo peza umakhala kuti ana mwina mongaso ife masukulu a government makhala kuti ulandira phale makapu sitisuka mwina ungowera kwa nyumba makapu njikwa osatulusaso makapu ndikusuka ndiye makhala ukhondo ochepa olonso mwina akusukaso mapoto ophikira aja ukhondo machepa pa sukulu. Tsiku la mwana wa Muafrika limakumbukiridwa pa 16 June chaka chilichonse ndipo mutu wa chaka chino unali kuonetsetsa kuti pali kupeza madzi abwino komanso ukhondo kwa mwana aliyense muno mu Afrika. Mmodzi wa aphunzitsi ku sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Business and Applied Sciences Sufian Rashidi wapempha nkhani m'dziko muno kuti adzigwiritsa bwino ntchito luso la makono la AI pofuna kupewa kubweretsa chisokonezo. Iwo ayankhula izi pa mkumano waukulu umene atola nkhani achipembedzo cha Chisilamu adali nawo mu mzinda wa Blantyre. Rashidi akuyankhula ndi mtolankhani wathu Gift Sitima. AI ili pano ndipo yabwera ndipo ndipofuta kuti ichotse. Chimene tingachite ndiyoena kuti tigwiritse ntchito bwino komanso muonetsetsa kuti tindi udindo
owateteza omvera athu ngakhale amene amaonera kanema ndi ena onse kuti tisapase mauthenga abodza. Ngati sindingagwiritse bwino luso la AI atolankhani ndi kuti akhala akuapasa anthu awo omvera kapena oonera nkhani zabodza zimene zikhoza kukhala kuti zapasa mavuto anthu omverawo kapena sapeza uthenga weniweni umene akhoza kugwiritsa ntchito kupanga ziganizo zawo. Kugwiritsa ntchito molakwika zikhoza kupweteka nthu chikhalidwe chathu ngakhale mwina chitetezo chathu, zikhoza kukhalanso zovutirapo kwambiri mwina even chipembedzo kumene choti kugwiritsa molakwika AI. Ndipo Sifat Gadan ndi mlembi wa Association of Muslim Journalists. Akhala tikumaona zomwe anthu ena kumalemba kunjaku ena mwina ndi atolankhani amene ena mwina atolankhani kungoona kuti ujeni walemba zakuti koma zisali zoyenera. Ndi potikumbutsa kumeneku zitithandizira kwambiri kuti tikathe kugwiritsa ntchito mwaukadaulo AI imene chifukwa sitinganenezo kuti AI siyabwino sitingagwiritse ntchito koma tikungoyenera kuti tichilandire komanso ndikuona kuti tichigwiritsa ntchito bwanji ndicholinga choti chitithandizire pa ukadaulo wathu wa utolankhani. Ife tikuyembekeza kuti pakhala kusintha kwambiri kunazoti atolankhani kalembedwe kawo komanso kachidwe kawo ka zinthu kakhala kokwera kwambiri kusiyana ndi mmene zinalili poyamba. Mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pakanema wa TTV. Tibwerenso posachedwa pa ndi nkhani zina zambiri zikatha izi. Government employees need money for your school fees, business, farming, home improvement, or personal needs? Worry no more. Malawi Enterprise Development Fund Limited, MEDIF, has the perfect solution for you with the GOM loan product. Get loans starting from 100,000 kwacha with bigger amounts available depending on your affordability. Enjoy flexible repayment periods from 6 months up to 60 months. Applying is easy. Just bring your national ID, application letter, employer reference letter duly stamped, employment number, and your latest payslip, which is optional. Fast, simple, convenient. Call our MEDIF call center now on 4295 for more information. MEDIF, empowering Malawians economically. Terms and conditions apply. Football fans, the world stopped from the 11th of June to the 19th of July 2026. Watch all 104 FIFA World Cup football matches live on Azam TV. Get your Azam HD decoder today only at 35,500 kwacha or a full kit at 106,500 kwacha and enjoy unmissable football action from the comfort of your home. Visit an Azam authorized dealers countrywide today or call us on WhatsApp 0885 207 207 or 0998 207 207. Azam TV, the official broadcast partner of FIFA World Cup 2026. Takulandiranso ndipo popitirira ndi nkhani zathu. Amalawi awalimbikitsa kugwiritsa ntchito njira zamakono zosungira, kugulira komanso kulipirira katundu pofuna kuthandizira masomphenya aboma ofuna kuchepetsa zipsinjo monga kuberana zimene zimadza kamba kodalira kugwiritsa ntchito ndalama zogwirika. Mmodzi wa akuluakulu ku banki ya FCB a Chitsanzo Garden ndiwo apereka pempholi ku Blantyre pamene amapereka mphotho kwa anthu amene apambana mu mpikisano ogwiritsa ntchito ndondomeko zawo zamakono pogula katundu otchedwa Swipe and Dash. Daniel Zimba walemba ripoti. Nsanamira ya namba 6 mu masomphenya a dziko lino pa chitukuko a Malawi 2063 imalimbikitsa mzika za dziko lino kuchilimika pogwiritsa ntchito njira zamakono zosungira, kugulira, kulipirira komanso kutumiza ndalama pofuna kuchepetsa mchitidwe woberana owononga ndalama komanso kuphweketsa kagulidwe kakatundu ndi katumizidwe ka ndalama. Sizochita kufunsa kuti ntchito yokwaniritsa masomphenya a Malawi 2063 ikufunika kugwirana manja, ndipo ichi ati ndi chifukwa chake banki ya First Capital yachilimika kulimbikitsa makasitomala ake kuti adzigwiritsa ntchito njira zamakonozi pofuna kugula kapena kulipira katundu.
ndipo achisanzi Gadi ndi mmodzi wa akuluakulu ku banki ya First Capital. Zimene zolipira mu makono zilipo zindife kuyamba nokupanga kugwiritsa ntchito tsegula akaunti choyambirira mukatsegula akaunti makhadi timapereka tikapereka basi mukapita kolipirapo kutenga khadiyo ndithu ndikulipirira. Pa mpikisanowu anthu atatu omwe ndi a Green Stewart, Aulemu Kumwenda komanso a Maria Godinho apambana mphoto zikuluzikulu zomwe ndi mwayi woti atenge katundu wa ndalama yokwana 500,000 kwacha aliyense, koma mu mphindi zochepa kwambiri mu sitolo zachipiku. Poyankhula ndi Times, a Robert Magasa omwe apambananso mwayi wokadya mgonero wa 200,000 kwacha ku hotela, komanso a Ali Maganga omwe apambana mwayi wotenga katundu wa 100,000 kwacha, ayikira kumbuyo pempho loti anthu adzigwiritsa ntchito ndondomeko zamakono zogulira katundu. Kutenga ndi mene dziko likuyendera panopa tipita chisema udwiza mene mapanga mukhani ndama mwali zambiri free muona sikamende kuti ndama mali skambiri ndambi udachitika moyo wodi kumakaja kupotera wapeza kuti wapenda dina yonto aya namakhadi sizopambana chitendiseswaipa libe unatosa kumawena sibamulo. Anthu anayamba kulowa mu mpikisano wa FCB Swipe and Dutch mwezi wa April chaka chino. Maere ofuna kupeza opambana achitika lachiwiri msabatayi, ndipo pofuna kupambana anthuwo amagula katundu wa ndalama yosachepera 50,000 kwacha mu sitolo zachipiku pogwiritsa ntchito njira zamakono. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Bullets yatuluka mu mpikisano wa Airtel Top 8 itagonja ndi timu ya Ekhaya ku zigoli 7-6 kudzera mu mapenalty. Matimuwa anafanana mphamvu pogoletsana chigoli chimodzi aliyense pamene zimatha mphindi 90 za masewerowa. Ndipo masewerowa atapita mu gawo la mapenalty, timu ya Ekhaya ndi imene inapambana. Ekhaya idikira kupambana pa masewero amene ali la Mulungu pakati pa Mighty Wanderers ndi Craig Sporting kuti idziwe timu imene isewere nayo mu ndime ya semifinal ya chikhochi. Payankhula atatha masewerawo, mphunzitsi wa Ekhaya a Enos Chatama wayamikira khama la osewera ake. Atingana kuti takondwa koma tisakondwe kwambiri. Zalero tizitaye anyamata apange recover mawa apume mande tibwerere pa ground tiganize fix yachiwiri nikuipa kuti game imene ikanatha kulilongwe konkuja tikanapambana zinangovuta kuti sitinayimalize. Inesi achisicha chilendo kuichinya Bullets lero anyamata nauza kuti mmene kusewerera Bullets tikakapanga zimene inenda kuuzani game sikakhala yovuta apanga ndende koma mwatsoka tachinyisa chigoli chimene sitinayine kuchinyisa mtati muone 90 minutes Bullets sinamenyere shot yolongosoka pa goal so zati anyamata anagwira ntchito imene timafuna koma panopo tisaganize izi tiyang'ane tikukonzabe timu imene ili mu progress khala yabwino 2028 tasa ndi chaka chino ndi chaka cha mawa 2028 nkhupe tizakhala ndi timu yabwino kwambiri. Ndipo mawu ake mphunzitsi wa FCB Nyasa Big Bullets Wedson Nyirenda adati timu yawo sidasewere bwino komabe anayamikira osewera ake chifukwa cholimbikira pa masewerowa. Tikadali pa nkhani za masewero, ndipo mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko lino ya akazi Lavmo Fazili wati ali ndi chikhulupiriro kuti timu ikafika ndime yachipulula mu mpikisano wa WAFCON. Akakhala koyamba kuti timu ikasewere nawo gawo mu ndime yotsiriza ya mpikisanowu. Mavuto Kambuwe walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Malenga Chiyenda. Afazili anati ndi cholinga chawo kuti timuyi ikafike ndime yachipulula mu mpikisano wa WAFCON. Mmene ndingayankhire za Zambia ndi mmene ndingayankhire za Egypt ndi Nigeria ndisabwere pano kumazana kuti Nigeria ndi timu yaying'ono koma ndi yayikulu komano mpira ukutha ukupita ukusintha taonerapo zimene zikuchitika ku World Cup ndi ife tupita kumene kujako pa chizungu titoona kuti ngati underdogs komano underdogs ndi zina chabe zomwe zili mumtima mwa players zomwe zili mumtima mwathu mwina ena ake mwina athoka dabwisidwa. Mphunzitsiyu watenga osewera okwana 23 omwe akupita nawo ku mpikisano uwu. Osewera ena ndi monga Tabitha Chawinga, Temwa Chawinga, Rose Kabzere, Faith Chimzimu, Chimwemwe Madise, Vanessa Chikupira, Sala Mlimbika ndi Sabina Tom.
Pakadali pano bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo la FAM layamikira boma chifukwa chopereka ndalama zokwana 600 million kwacha zothandizira ulendowu. Mtsogoleri wa bungweli Fleetwood Haiya anati ndi okondwa ndi mmene boma lathandizira timuyi. Pano tikuona ndalama yabwera 600 million kwa nthawi yoyamba, ndalama ya 600 million kupita ku masewero a mpira wa miyendo wa azimayi kapena wa atsikana. Izi ndi zonyadisa kwambiri, koma tikuziwa kuti zonsezi zikuchitika chifukwa cha ulamuliro umene Peter Mutharika akusogolera makamaka anthu awo. Timu ya Malawi idzakumana ndi Nigeria pa 28 isanakumane ndi Egypt pa August 1. Timuyi idzasewera ndi Zambia pa masewero ake omaliza a mgulu C. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayenso mitu yake. Amalawi pafupifupi 2 miliyoni akuyembekezeka kukumana ndi vuto la njala. Omenyera ufulu wa zaumoyo adzudzula mchitidwe wokupha ogwira ntchito zaumoyo. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Bullets yatulukamo mpikisano wa Airtel Top 8 itagonja ndi timu ya Ikhaya. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X tili pa @Times360 Malawi, komanso polembetsa ntchito ya 1895 poimba star 1895 #. Munali ndine Benedetta Chiwandamia, madzulo abwino.